Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya ucapkan kepada semua pelajar, mmm, kita mulakan kelas kita pada hari ini dengan doa mengikut kepercayaan masing-masing. Oke, pada hari ini kita akan belajar mengenai, surat kiriman. Surat kiriman ini terbagi kepada 2, di mana yang pertama adalah surat kiriman rasmi dan terdapat satu lagi jenis surat kiriman yang ditulis untuk kegunaan tidak rasmi, oke? Yang kita akan belajar pada hari ini adalah surat kiriman tidak rasmi, gitu. Surat kiriman tidak rasmi adalah merupakan surat yang dihantar secara pribadi kepada ahli keluarga, sahabat, guru, penjaga, dan sebagainya lah, siapa-siapa, oke? Untuk pelajar-pelajar seperti kamu yang akan mengambil peperiksaan nanti, surat ini berjenis karangan berformat. Ingat ya, murid-murid? Oke. Kandungan dalam surat kiriman tidak rasmi ini seperti bertanya kabar, mengucapkan tahniah, mengucapkan takziah, memberikan jemputan undangan, menyampaikan ucapan atau nasihat kepada seseorang, ya, dengan secara tidak rasmi lah. Oke. Kita masukkan kepada tips penulisan jenis surat kiriman tidak rasmi ini. Yang pertama adalah, penulis perlu memulakan surat dengan bertanyakan kabar dan menceritakan keadaan kesehatan penulis. Contohnya macam mana? Eee, Macam seperti kita bertanyakan kabar kepada kawan kita, "Apa kabar? Apa kabar sahabatku yang jauh di sana? Diharap sehat sentiasa, saya di sini sentiasa sehat walafiat, alhamdulillah." Begitu, sebagai contohlah. Jika surat itu bertujuan untuk membalas surat yang dihantar sebelum ini ataupun surat yang kita balaslah, contohnya ada orang yang mengantarkan kita surat dan kita balas, kita harus nyatakan kita sudah membaca surat tersebut, oke? Dan kita harus mengucapkan terima kasih kepada surat yang telah kita terima. Yang ketiga adalah kita perlu menggunakan panggilan yang sesuai. Jangan gunakan panggilan yang kasar, yang bro-bro begitu tidak boleh ya. Panggilan yang sesuai lah, mengikut umur, keadaan seseorang itu, oke? Akhirnya, kita akhiri surat itu dengan memberikan salam ataupun penghargaan, terima kasih, atau keinginan untuk berutus surat lagi, oke? Alright, sekarang kita masuk kepada format penulisan pula. Semua paham tentang apa yang saya terangkan tadi? Pasal penerangan surat kiriman tidak rasmi, paham ya? Oke. Alright, sekarang kita pergi ke format penulisan pula. Oke, dalam surat kiriman tidak rasmi ini kita mendapati beberapa format lah yang perlu kita ambil kira agar kita punya penulisan surat kiriman tidak rasmi itu betul. Jika kita tidak ikut format yang diberikan, niscaya kita akan salah lah insyaallah. Ya, murid-murid. Jangan takut, jika kita buat format penulisan surat kiriman kita ini tidak rasmi ini mengikut format penulisan yang betul, kita akan betul. Jika kita buat dengan salah, kita akan salah lah. Oke, kita masuk kepada format yang perlu kita ambil perhatiannya. Seperti yang pertama adalah alamat pengirim. Alamat kita sebagai penulis surat, oke? Alamat penulis surat kita perlu tulis di mana? Alamat pengirim perlulah ditulis di bagian atas sebelah kanan surat, oke? Contohnya
sekeping kertas, sehelai kertas, kita tulislah di sebelah sebelah kanan, di bagian atas sebelah kanan kertas itu kita tulis alamat kita. Oke. Yang kedua adalah tarikh. Tarikh perlu kita tulis di bawah alamat pengirim, diletakkan tanda nokta di ujungnya. Di mana tarikh ini? Alamat tadi kita tulis itu, kita letakkan di bawahnya tarikh. Oke? Oke. Selepas itu adalah pembuka kata. Pembuka kata ditulis selang satu baris daripada tarikh yang ditulis pada perenggan pertama surat. Bagaimana tadi? Alamat, lepas itu tarikh kan? Oke, kita selangkan satu baris, kita tulis pembuka kata. Pembuka kata macam mana? Pakai lah, kata ganti nama penerima. Oke? Tidak. Pembuka kata lah. Oke? Assalamualaikum kah? Diucapkan. Oke. Oke, jadi keempat. Yang keempatnya adalah kata ganti nama penerima. Kata ganti nama penerima perlu ditulis di sebelah kiri bagian tepi surat. Oke? Apa maksudnya? Kata ganti nama penerima. Tuan kah? Puan kah? Encik kah? Cik kah? Oke? Kita tulis. Tulis di sebelah kiri bagian tepi surat. Alright. Habislah sudah untuk pendahuluan bagi surat kiriman tidak resmi. Oke, sekarang kita masuk kepada isi. Isi perlu kita menerangkan tujuan penulisan surat ini. Kenapa kita tulis surat dan kita bagi kepada orang tersebut. Dengan dibagikan kepada beberapa perenggan isi lah. Atau hajat kah, apakah kan, undangan. Oke, seterusnya yang keenam adalah penutup. Penutup ditulis pada perenggan paling akhir dengan tujuan untuk mengakhiri surat tersebut. Macam biasalah kita tulis karangan kan mesti ada penutup, kayak tulis penutup macam biasa. Tapi itu bukan yang paling terakhir. Yang paling terakhir adalah tanda tangan. Tanda tangan ditulis di sebelah kanan pula. Tulis di sebelah kanan bagian bawah surat sebagai untuk menunjukkan pengesahan dan identiti penulis. Wajib tanda tangan wajib. Jika tidak tanda tangan dia bukan surat kiriman tidak resmi. Jadi akan totally salah lah. Oke. Ini adalah contoh surat-surat kiriman tidak resmi yang boleh dijadikan panduan. Boleh kita jadikan panduan ya. Macam begini. Boleh nampak ya semua murid-murid? Alright. Oke. Sekarang cikgu mau kamu susun format berdasarkan karangan surat kiriman tidak resmi ini. Oke? Kamu susun format. Apa yang cikgu cakap tadi itu. Format-format surat kiriman tidak resmi lah. Oke, selepas itu gua akan lihat. Oke, kamu buat dulu. Tulis format deh. Meneraikanlah format apa yang ada, oke? Alamat pengirim, tarikh, buka kata, kata ganti nama penerima. Right.
Oke murid-murid, untuk tugasan yang cikgu berikan, format tadi itu kamu antar sebelum jam 12.30 hari ini ya. Siapa yang tidak antar, ingat, insyaallah lah cikgu akan bagi kamu balasan yang setimpal. Oke? Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.